Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Jarlif yawshuif lafkhoer mawrlar-eu Miqyaer-euq Yawsanr garkawv mae. Jarlif yawshuif lafkhoer-euq garkawv kawvma uqdzan-aq, kakhof-eu jeq-euq garkawv-anr nae teq le-euq nar, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Yawsanr Miqyaer-anr siqnya-awr, aqyawf gar aqjox-aer mr-eu nga laer siqnya-eu lafkhoer, aqyawf sheuqghae-eu lof-aer daefcaw nar, aqdui laqkhaq caer caer-aer, ghaq anr anr-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawshuif shuif-aer, yawzif zif-aer daefnya-eu mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-anr yawmuiq-aer siqnya-awr, heulof-aer daefnya ni, Jarlif yawshuif dm-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv aqjox-aer, aqjeq aqjox jox-aer aertaq-euq nga laer yawmuiq-aer dzawgeuf haw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq daefle-awr gar mr-eu garkawv, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byan-eu yaqnanq yawbae ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawhuiq yawmawr ghaq pyeuflar taef-a. Aqyawf-aq, aqgaf jav uir yawbyawq khawf, yawtav khawf maqdawr-a. Aqma-euq uqma lafkhoer urngae nae muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni byan taef-a laer, maqcaevler maqdaefle minav-aer nae sarjax aertaq-euq jav-eu mae. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-euq aqda aqma-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq garma-anr can-eu aerkhar maqya ni guiqlanq sarsar-aer tsaq-eu dawr-eu lafkhoer, Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer daef-eu aqda aqma mae. Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu ghaq-euq aqda-aq, Zaqkaqlir hawr-eu Erlirsaqbaev-aq, maqbaw aqma mae. Yorhaq-euq aqda Zaqkaqlir-aq, pirma mae. Nyiq jir yaqluf tsawrmawq yawmawf lar-euq mae. Yaqciq yaqcu mr-eu aryamq khawf dzeur ir-euq mae. Pirma Zaqkaqlir uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer aqyawf-euq gar mrluf ngae, mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar dovle-awr, Yorhaq bidaef le-eu garkawv jamaeq le-euq mae. Aerkhawf, Zaqkaqlir aqyawfnyaf nyiq ghaq luf mawqlar-euq mirnae, daefjeq daefkawv-anr sharnoeq-awr, Gaqbeqlar aer-eu dawq-anr maqjan coer-a. Gaqbeqlar aernaeq-eu, Aqyawf-aq, aqma-euq uqma lafkhoer mr ngae nae muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni byan taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer Zaqkaqlir lawrnaeq-eu jeq-anr mawr ngae, nuima tsaq-awr hageuf naeq-awr, aqyawfnyaf dzerzaq mawqlar-euq khawf, yaqyo tiq ghaq bijawr le ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq, Zaqkaqlir hawr-eu Erlirsaqbaev-euq yaqyo pyeuf mae. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq, Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq yawzaq-aer ghae ngae nae ya-euq mae. Miqyaer mqmir maqbae minav-aer nae aqdui-anr khawf tsaqtsov-awr tserdov taqnaeq laf-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq maeqshi iqbax tiqpawf-iq taqhar maqya-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, mirtsaq tanqkhawr heu maqbae minav-aer nae gaq-eu lafkhoer Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu lof-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflarni, Miqyaer yawbae ngae nae tserdov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq kharshuif lawrdae-anr nae ghoflar ngae, Miqyaer-euq miqdzaq hawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni ghoflar-euq mae. Aqdui hawngae, aqyawf zanqler paq-aer ghae-eu jeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-euq hawr-eu, Yawsanr-euq lafsawq tiqjeq nav ymq-eu maqmawr lar. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer mr laer khaer-eu lof-aer, sarjax yif-awr Sanqpaq Yeqsur oekeuv-euq mae laer, tsawrhaqzaq-anr dawqtsaf dawqjawr mr-eu gar mrbyan-euq mae. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni byan-eu lafkhoer daef-awr mr-eu nga laer maqmawr lar laer tiqghaq nav aermawf nar, Jarlif-anr hawsher. Jarlif lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Zaq heughaq huiqlar-awr, saflar paw khawf ghaq khavlar-eu mae laer aer-eu mae. Aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqshi maqdov lar-euq khoerkeuvni, bawrtsanq bawrdanr-anr jawr-eu mae. Jarlif heudeuv bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-aq, saflar paw khawf ghaq khav-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Yawsanr Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar ni, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq nuima khawr-eu aqyawf-euq aqlaf nae saev-awr jeufnaeq laf-euq mae. Aqdui Kali-anr jan-eu naeq-aer tiqpov taef-aer, aqdui-euq saflar-anr mrshawr naeqlaf-awr, aqdui-euq daefzir lavshawr-awr, aqdui-euq daefzir lafmuiq lavpar-eu laer mae. Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae. Sanqpaq Yeqsur-anr taqhuiq-eu ghaq, Yawsanr Miqyaer-euq gar uqdzan tiqjeq pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 13, 14. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 13, 14 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr oekeuv ngae, yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf-euq aryaq zmq-awr maqngaeq-a. Aerkhawf, aqyawf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr aernaeq laf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Aqyawf-aq, ngar yawshaef khanqsaer yani mr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-anr taf-eu deuq yur-awr, nawmaf-anr jawrmaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqdui aqdir narhaq geuf-eu tsaq mae laer Yeqsur toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Yorhaq aqyawf-euq garkawv tersar yawkhav khav-aer sarkir heulof-aer kamq-eu mae. Ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq, ngar navmaqtser huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqdaef le minav-aer aqyawf daefluf jawrluf mae laer ngar aer-eu khoerghaq aqyawf mae. Aqyawf lafkhoer guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni anr-awr, guiqlanq yawdzanr khoer tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui yawqghaq navluf ya-euq ma. Zanrdawq khofdawq-aq, Morseq-anr ghoe-awr bifnaeq lef-eu mae. Aerkhawf, guiqlanq yawdzanr khawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-aq, Yeqsur Kali-anr nae dovle-euq mae. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq, aqyawf-euq aqma-euq uqma-anr urluf ngae nae Yawsanr Miqyaer byan-awr, shir ngae keuvni Yawsanr Miqyaer byan-eu mirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan peuq-awr shir peuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaq caevler-euq aqma yawqha-euq yaq-anr Yawsanr Miqyaer byanni guiqlanq sharnaeq-eu tsaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, yaqnanq ghawqmyani daefle ngae nae nuinar nuipaer nargawr byan-awr daefle luf-eu mae. Yawsanr Miqyaer byan-awr daefle luf-eu yaqnanq maqjawr-a. Yorhaq-aq, aqma-euq uqma-anr urluf ngae nae Yawsanr Miqyaer byan-eu mae. Lurkaf yawhuiq 7 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, yaqmiq aqbur-anr nae khardaef le-euq tsawrhaq-euq lafkhoer-aq, Yorhaq taf-aer huiqdzaeq-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, Miqyaer uvlanr-eu jeq-euq lafkhoer nyir dzaeq-eu ghaq khawf, Yorhaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq, Yeqsur-euq garkawv aer-eu, Ngar-aq, ircuf nae bartirsaq mrnaeq luf ma. Aerkhawf, nawmaf maqsiq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq nawmaf-euq ghanrcae yawfluf mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq maeqnan oe-eu khawf, ngar navmaqtser huiqdzaeq mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv arcav-anr puirnaeq-eu khawf maqgeur-a laer Yorhaq aer-eu mae. Arnan aqyawf Yeqsur Kali-euq garkawv paraer-eu, aqyawf-aq, yahuiq yamanr lar-awr, ngar-aq, yateq yanyir mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur oe-eu garkawv tsawrhaqzaq-anr bisiq bigaq ni dawqtsaf dawqjawr mr-awr garma laeqhmq-eu ghaq, bartirsaq mrnaeq-eu ghaq Yorhaq mae. Yorhaq aer-eu, Nawmaf noeqpov noeqpar ni, ngar-aq, nawmaf-anr ircuf nae bartirsaq mrnaeq luf-eu ma. Aerkhawf, ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq, ngar navmaqtser baoq huiq-eu mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv yurmir naeq-eu khawf maqgeur-a. Aqyawf-aq, nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer lafkhoer khawr-eu miqdzaq nae bartirsaq mrnaeq taef-a laer, Yorhaq Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu mae. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-aq, maqdaef le minav-aer nae aqyawf-euq aqma Erlirsaqbaev-euq uqma lafkhoer ur ngae nae Yeqsur-anr yatanq puq-eu mae. Khoernar, aqyawf daefle-awr, dawqtsaf dawqjawr heu maqmr-euq minav-aer, Miqyaer aqyawf-euq daefzir-anr laeqhmq-eu mae. Khoqyaer byanlar-euq nar, miqdzaq cawqbu lof-aer lanr-eu kharshuif lawrdae-anr 18 khof byanni jawr-awr, miqdzaq miqyir lof-aer lanr-eu kharshuif-euq khoertav cancan-aer, Miqyaer-euq yawsanr nae Miqyaer-euq garkawv bimaeq-awr, daefzir bi laeqhmq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqgeu gar jawr-awr aqjeq mrluf-eu lawhawr khawfni, yawsar sar-aer daefluf-eu lawhawr khawfni, yawshaq-euq kharshuif lawrdae-anr daefluf-eu lawhawr khawfni, nawr Miqyaer nae bi ymq mawf mir-a laer ngeur nar, Miqyaer-euq Yawsanr nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar mawf-awr, nawr Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mrnya larni, nawq-euq daefzir-anr laeqhmq mawf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr hawngae, pyeuf yaf-eu gar hawr-eu pyeufluf-eu gar taef-aer maqhaw ni, aqdui pyeufnya gar haw-awr, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar mawf-eu mae. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-anr Miqyaer tiqkhaeq laeqhmq-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir-euq gharduq gardanr coeqler-euq mae. Yorhaq-euq daefzir Miqyaer nae laeqhmq ghaq ngae, bartirsaq mr-eu Yorhaq dovlar-awr, Yurdav mirkhanq-anr jav-eu bawrtsanq bawrdanr-anr jawr-awr, dawqmaeq heulof-aer maeqluf-eu mae. Nawmaf noeqpov noeqpar-awq. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq keuvle shaw-iq mae laer aer-eu mae. Irsaqyar nae aertaq-euq dawq heudawq Yorhaq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq bawrtsanq bawrdanr-anr jawr-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq garma shardanr-awr, aqyawf-euq garma dawrcoeni shardawr-awq laer gur-eu mae. Teugar durni, aqdui khawf aqdui-euq daefzir Miqyaer nae bi laeqhmq nar, bawrtsanq bawrdanr-anr dawqmaeq maeqnya taef-a. Mrmawf-awr sharpov-eu uqtaf, dawq-awr khageuf-awq. Ghawqmya pov aqdui maqdawq ni yawkawr-aer irmawf nya. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Yawsanr Miqyaer maqya-euq khoerkeuvni dawq laer aer-eu mae. Khoermirnae, Yawsanr Miqyaer-anr dawq ya-awr nae mr-ir-awq. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 4, Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer uiqler-awr jawr ngae, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae taqdov-ir siq. Aqda Miqyaer nae aertaq-euq dawq, dawqma sarjax khoerdawq-anr nawmaf dawqtawq siq laer dawq bif-eu mae. Jarlif yawshuif dmq-anr yawmuiq-aer hawngae, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq khawr-eu, Yawsanr Miqyaer aqjox-aer taf-eu nga laer mawrlar-awr, Kalizaq armur bae-euq garkawv Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq-anr Yorhaq yawmuiq-aer ghovshaw-euq nga laer mawrlar-eu mae. Jan-eu tsawrhaq-euq daefzir-euq khoertav Yawsanr Miqyaer jawrle ni, Yeqsur yamr-eu jeq mrle-euq mae laer khawf, Yorhaq yawmuiq-aer siqduq taq-euq mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq Aqjeq jarle baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngaq jan. Uqjeq jarle baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarle baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngaq jan. Uqjeq jarle baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarle baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.